T-Racers Turbo Tuning Teams. Čak i medvjedima danas hladno, brzi prijatelji. Nadam se da ste podesili svoje automobile dobro, rejseri. Aču, aču! Opa, to je bilo blizu. Trebala sam promijeniti kotače. Wow, još 1 centimetar i gotov sam. Trebao sam provjeriti volan. Mislim da mi se Cobra Hit smrznuo. Trebala sam provjeriti radi li grijanje. Ups, zaboravio sam natankati. Ne! Tako hladno. Obećavam natankati tak do vrha, obećavam! Što sad? Mozak mi se smrznuo. Čekaj, nije li to? Mix and Race portal! Ako ga dosegnemo, možemo popraviti aute! Spašeni smo! Da, ali kako da dođemo tamo? Imam ideju. Zašto ne bismo pomiješali naše aute? Nemam kotača, ali imam turbo moć. Ja ću staviti grijanje! A moj volan? Možeš li se malo pomaknuti? Ne stanem! Koncentracija, trebamo najbolje od auta. Ma daj, pizza? Za popoto, frende! Ne, moja pizza! Konfeti, gospodine Kejo? Zar to nije super? Nije? Da, monstruozan zmajev rep. Super sonar? Ako ti se ne sviđa, izađi! Daj mi volan. Nema šanse! Ja ću Moj red. voziti. Rejseri, ne želim prekidati, ali... Zajedno! Idemo po to. Super sonar! Nadam se da tvoj power cup ima dovoljno konfeta za oboje. Pehar je naš! Daj 5! Woohoo! Pehar, želim tekicu. Ne zaboravite nas lajkati i pretplatite se na naš kanal! Arr!